Pertama, sama-sama tanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim dan kemuliaan tanyoe bersama kepada Walid, Pak Wakil Bupati Pidie Jaya, pada gurée tanyoe bersama, pimpinan lembaga pendidikan yang mulia nyoe beserta keluarga, pada gurée-gurée banmandum yang ka berhadir di sinoe, istimewa kepada seluruh jamaah sekalian, pencinta ilmu, pencinta ibadah, di mana dalam suasana tanyoe memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talakukan bermacam bentuk kegiatan dalam rangka tapeuingat, mengingatkan diri kepada Rasulullah. Dalam hal nyan, karena tanyoe merasa tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, maka geutanyoe tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Maka lam hal nyan, bak malam nyoe, tanyoe ingin memperkuat kesadaran dan keinsafan tanyoe terhadap inti dari perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setel mic bacut tu. Jadi, peue inti dari perjuangan Rasulullah? Yaitu, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn neuutus lé Allah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Pakon keu jeuet meunan? Karena akhlak adalah modal bagi manusia untuk dunia dan akhirat. Akhlak jaminan masa depan hidup, jaminan masa depan mati. Maka, meunyoe ureuëng ka sempurna akhlak, itulah manusia yang bahagia dunia dan akhirat, apabila beutôi-beutôi berakhlak. Sehingga Allah lam Al-Quran di saat neupeurintah pada ureuëng-ureuëng beriman berpegang dengan tali Allah. "Wala tafarraqu," jangan bercerai-berai. Beukompak, beubersatu. "Wazkuru ni'matallahi 'alaikum." Yue ingat nikmat Allah. Taingat nikmat Allah ateueh gata. Peue nikmat nyang paleng rayeuk? "Iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum." Gata jameun rôh masa jahiliyah saling bermusuhan, saling berkonflik, udeb hana harmonis, saling benci-membenci, saling dengki-mendengki. "Fa'allafa baina qulubikum," maka Allah membuat hati-hati kamu jadi harmonis, saling senang, saling menyayangi. "Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Maka dengan nikmat Allah kamu jadi bersaudara. Inan peue peugah, arti jih manusia nyoe kompak, bersaudara, bersatu, modal jih adalah akhlak. Mufassir tafsir nikmat nyan, iman yang melahirkan akhlak. Maka akhlaklah manusia udeb nyoe bahagia dan harmonis. Bahagia di donya, bahagia di akhirat. Keunangan harta, manusia bahagia. Memang tanpa harta, manusia sulit untuk bahagia. Tetapi apabila hana akhlak, tetap manusia han akan bahagia. Meunyoe tatu'oh rumusan-rumusan akhlak, manusia yang paling bahagia adalah manusia yang kaya akhlak. Manusia yang siap adalah manusia yang sép modal akhlak. Karena hana mandum manusia saban naseb udeb lam donya nyoe. Mandum ingin bahagiakan diri dengan materi dan harta. Meunyoe gasien paki? Mandum ingin bahagia udeb lam nikmat. Meunyoe meudeurita paki? Hana siap atau siap? Karena mandum ureuëng hawa keu kaya, hawa keu seunang, hawa keu mulia, hawa keu nikmat. Tapi dalam kenyataan sebalik jih, selalu berada dalam kenyataan yang hana pernah tabayangkan sebelum jih. Maka modal segala-galanya adalah akhlak. Dalam saboh rumoh tangga pun, apabila isi rumah tangga berakhlak, rumah tangga itu bagaikan syurga. Tapi meunyoe gagal akhlak, pasti rumoh tangga nyoe bagaikan neraka. Tanyoe punya tetangga nyang hana akhlak, juga rumoh geutanyoe lagée taudeb lam nuraka. Pakon? Ureuëng nyang geuniréng rumoh hana gét akhlak. Nyang meunan? Lagak geudeh tapeugét rumoh, tamita teumpat nyang paleng strategis. Roh geuniréng rumoh ureuëng that meuteue akai. Nyan hana nyaman di taudeb. Nyang paleng bahagia apabila udeb di lingkungan nyang berakhlak. Maka lam Islam, para ulama neurumuskan salah satu ilmu yang mesti dipahami adalah ilmu akhlak nyang geukheun deungon ilmu tasawuf. Nah, lhée boh ilmu nyan nyang penting-penting. Artinya wajib. Wajib keu ureuëng meuiman, keu ureuëng Islam, beugeuteuoh ilmu nyan. Meunyoe hana geumeurunoe, dosa. Ka tameurunoe ilmu cara seumayang, toh syarat, toh rukon, nyang geubahas lam ilmu fikah. Ka tameurunoe ilmu cara puasa. Bagi ureuëng nyang ka wajéb jak u haji, ya ikot manasik haji. Tapi han sép ngat nyan. Nyan memang salah satu daripada ilmu yang wajib. Tapi salah saboh teuk ilmu yang wajib, ilmu yang menyangkut dengan hati, yaitu tasawuf. Ha, jadi tasawuf nyan kon mubayang asai tasawuf tarekat tok. Ha, tasawuf nyan ilmu yang menyangkut dengan hati. Amal zahir nyan ilmu nyang geubahas di dalam ilmu fikah. Nyang menyangkut ngon akidah dan tauhid geubahas lam ilmu tauhid. Rasulullah neuutus lé Allah jak bi ilmu nyan lé phon. Ha. Hinan phon modal dasar untuk neubangun Islam lé Rasulullah, bi ilmu. Ha. Jadi ilmu nyan wajéb meurunoe. Kiban gambaran ilmu tasawuf nyan? Ha. Ringkas jih gambaran jih. Inti dari ilmu tasawuf untuk peugét akhlak dua peue? Pertama, mampu mengontrol diri sehingga selalu mengikuti rumusan-rumusan syariat. Sehingga geutanyoe siap ikut peurintah-peurintah Allah, sanggup melawan perasaan, perasaan bosan, perasaan-perasaan yang salah, tetapi perasaan geutanyoe sesuai, taikuti dengan perintah Allah Taala. Dalam bahasa yang lain, yaitu melawan nafsu. Melawan nafsu yang bertentangan dengan perintah Allah, kemudian taikuti lagée perintah Allah. Ureuëng nyang han ék sanggup atra nyan, han ék ikuti peurintah Allah. Ureuëng seumayang beu-e geuh, kon hana teunaga, tapi na peurasaan beu-e. Lawan beu-e nyan. Makin beu-e, makin peubuet. Ha, beu-e, beu-e ju, peubuet, peubuet ju. Sehingga gadôh beu-e nyan. Ha, arti dalam hubungan ngon Allah, hana ikuti perasaan, ikuti pertimbangan ilmu. Ha, dalam kaitan ibadah keu Allah Taala. Peue mantong nyang geupeubuet karena perintah Allah. Pakon geutinggai? Karena larangan Allah. Ha, nyan saboh. Artinya, mengorbankan perasaan nafsunya demi untuk menyelamatkan dirinya. Karena pakon? Nafsu nyoe jih jipeurintah lé jih keu hal-hal nyang merugikan tanyoe sendiri. Jih beda keudroe hawa. Ha. Hawa nafsu nyan, hawa jih rugoe po. Boh inoe ureuëng teungoh sakét, peugah nyoe darah mamèh. Ha. Darah mamèh peugah nyoe hanjeuet le pajoh bu. Nyoe pantang, jih pantang. Tapi teutap hawa kan? Hawa tu. Meudeh ka jiteupeue nyan jeuet keu peunyakét, meudeh keu bék hawa? Hawa teuh. Nyang peunyakét-peunyakét hawa. Lawan hawa nyan. Keupeue lawan? Untuk seulamat droe. Meunan cit peue nyang geupeurintah lam agama, nyan adalah manfaat untuk manusia. Kon keu Allah manfaat. Peue nyang geutam lam agama lé Allah, nyan meularat keu manusia, meularat droe, maka neutam lé Allah. Man pakon han ikuti? Karena nafsu. Ha, nafsu han ék pantang. Ureuëng nyang berhasil membangun akhlak adalah ék lawan ata nyan nyang ka berakhlak. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Soe mantong nyang takot kepada kebesaran Tuhan dan sanggup melawan selera nafsunya yang salah, maka syurgalah tempatnya. Peureulée keu syurga, lawan. Artinya melawan nafsu, selera nafsu untuk menyelamatkan diri. Itulah salah satu bagian dari ilmu yang geubahas dalam tasawuf. Yang kedua, dalam berkaitan dengan antar hamba, yaitu geutanyoe mampu mengorbankan diri untuk menyenangkan yang lain, selama hana menentang agama. Nyan ureuëng tasawuf gét akhlak. Peubuet peuseunang-seunang gob, peutrok-peutrok heuet gob, seulama heuet ngon seunang nyan hana meulawan ngon syariat. Nyan keuh tasawuf. Nah, hana jiôh-jiôh kah? Hana hék muphom kah? Ha, nyang phôn pu lawan selera. Lawan selera nafsu, ikuti aturan Allah. Yang kedua, ha, mempersiapkan diri untuk menyenangkan orang lain selama kesenangan-kesenangan yang disenangi nyan hana bertentangan ngon agama. Nyan meunyoe ka ék meunan, nyan ka gét akhlak. Tapi, tapeugah mangat, tapeubuet nyang hék. Ha. Nyan harôh beutôi-beutôi mempersiapkan diri untuk ata nyan. Pakon keu jeuet hék? Karena geutanyoe mantong berada di dalam nafsu nyang salah. Han ék tadidik nafsu nyan. Salah kadang-kadang mulai dari kecil. Nah, hana soe didik. Tanyoe jeuet taukur droe teuh, pajan aman tanyoe berhasil udeb lam donya nyoe. Ka siap maté, nyan keuh di saat ka ék meurubah diri, meurubah nafsu. Nafsu na dari nafsu lawamah, nafsu amarah, ha, na nafsu mulhamah, na nafsu mutmainnah. Nafsu amarah, nafsu nyang hanya jih selera si nyang mungkar-mungkar saja. Nyang brok-brok jih nyang na. Nyang iduek bak ureuëng hana meuiman. Nah, nyang na pikeran di ata brok saja. Keuseunangan bak nyang salah saja. Hana sisi baik. Nah. Nyang keudua, nafsu lawamah. Nafsu lawamah geuteupeue-geuteupeue ata gét. Tapi han ék kontrol selera. Lheueh geupeubuet teulah geuléh, teupeubuet lom di. Geuteupeue-geuteupeue salah, pi peubuet aju. Berbuat salah terus, tapi merasa bersalah, tapi salah lagi. Ha. Nyan ka iduek biasa bak ureuëng meuiman nyang maksiat. Hana taat. Pakon han ék kontrol selera. Ha, walaupun dudoe menyesal, mencela diri sendiri. Ha, na nafsu nyang keulhèe, selalu berbuat kebaikan, tapi masih berat. Hana seunang lom, hana menikmati. Watèe geutanyoe han geupeubuet brok, nyang brok nyan hana geupeubuet, tapi meurigeuhon geuh. Brat bak geuhindari. Nyang baik geupeubuet, meuri brat mantong bak peubuet, mantong teurasa harus memaksa diri. Kon seunang. Nyang paleng gét manusia nyang ka berhasil ka trok bak nafsu mutmainnah. Senangnya hanya pada kebaikan dan pada kejahatan cit muak geuh. Ateueh nama nyang hana gét, hana galak ju. Cit luwat geuh. Asai rôh lam kebaikan, cit ka seunang, bahagia. Ha. Kebahagiaan hati ada di sana. Nyan ka mangat nyan. Ateueh nama buet gét, nikmat seberat apapun. Ateueh nama buet brok, luwat. Meunyoe geukalon ata hareuem, adak beujai that mudah. Han geutuek. Ha. Meunyoe sesuatu nyang berdosa, cit gadôh laju selera. Tapi meunyoe sesuatu nyang berpahala gét di sisi Allah, seumangat laju. Nyan ka aman. Nyoe keuh, meunyoe ka lagée nyoe, nyan ka siap maté. Adak jeuet bék maté ilée meunyoe gohlom trok keunan. Man pajan barô trok keunan, nyan keuh payah suluk kheun. Ileumé suluk nyan keuh ileumé tasawuf. Ha. Beuna ileumé jih tasawuf. Mangat suluk. Nyan nyang suluk ubé buet. Ha. Suluk nyang paleng sempurna beuseb ileumé jih. Mana goe suluk-suluk geutanyoe tameuratéb na nyang jeuet tiga tian. Tetapi untuk sempurna beuseb ileumé. Ha. Maka nyoe keuh akhlak nyoe nyang peureulée. Man kita ukur rot teuh. Tanyoe udeb lam donya nyoe egois untuk kepentingan droe atau hadir untuk bermanfaat keu nyang laén? Nyoe bék ilée jiôh-jiôh. Udeb lam rumoh tangga, lakoe ngon peurumoh. Ya, lakoe ngon peurumoh. Nyan peue tujuan lakoe jeuet keu lakoe, peue tujuan peurumoh jeuet keu peurumoh. Nyan tanyong bak droe maséng-maséng. Na lakoe keuneuk jak peuseunang-seunang peurumoh, nyan ka meutasawuf. Seulama keuseunangan nyan hana meunentang ngon syariat. Na peurumoh hana peuseunang-peuseunang lakoe, ka meuseunang droe geuh. Ha, kheun lakoe, "Ilôn kiban seunang gata." Kheun peurumoh, "Ilôn kiban seunang droe." Pat seunang peurumoh, bak seunang lakoe. Pat seunang lakoe, bak seunang peurumoh. Ya. Nyan na gét meunan. Ya kan? Ha, meusidroe hana reuncana ilée nyang ureueng laén. Nyan ka meutasawuf. Meutasawuf lam rumoh tangga. Meunyoe hana meunan, hana akhlak. Sehingga Aisyah bak simalam deungon éh-éh ngon Nabi. Watée jatah woe bak Aisyah Nabi. Éh-éh ngon Nabi, Nabi neukheun bak Aisyah, "Aisyah, taidin lôn, lôn hana sajan gata, lôn jak munajah ngon Allah. Lôn ingin bersama Allah, taidin keu lôn." Peue jaweueb lé Aisyah? "Lôn galak lôn, keinginan lôn, Rasulullah. Lôn seunang lôn, droen beusajan lôn, éh. Teutapi lôn sangat seunang lôn, pat nyang seunang droen, ya Rasulullah, lôn rela. Droen nyoe seunang neujak ho beda, lôn rela, seunang até lôn." Arti jih geukorbankan keinginan droe geuh untuk keinginan Rasulullah. Ha. Sehingga dudoe tanyong lé Aisyah, boh ka lé. Dudoe keu gak seumayang Rasulullah, neuklik, neumo, neuistighfar inan, neurôi mata. Dudoe neutanyong lé Aisyah bak Rasulullah, "Hai Rasulullah, droen ka neupeuamphon dosa lé Allah. Nyang ka u likot, ka ukeue, ka deupon dan ka jaminan syurga, pakon keu jeuet brat that meunan tadi?" Ha, hai bèk kubah Aisyah mantong keudeh laloe keudroe keudeh. Ha. Peue hana galak gata Aisyah, lôn nyoe beujeuet keu hamba nyang beusyukur keu Allah. Nyang peureulèe keuneuk peugah teuh, arti jih, Aisyah seunang deungon keuseunangan peue nyang ningka, peue seunang, kiban seunang Rasulullah. Cuman tajaweueb lé geutanyoe untuk tapeutheun akai brok. Jih Aisyah, jih Nabi, ya. Uko biai akai untuk peutheun peubeutôi akai brôk. Rata-rata geutanyoe, tanyoe kon keu Aisyah, tanyoe kon keu Nabi. Bèk meunan cara. Nyoe meunan cara teumiki han meujang geu akai teuh. Teupeugah cuntoh ureueng laén lom, jih ureueng jih. Tanyoe kon keu ureueng jih. Ha. Allah ka neupeugah lam Al-Qur'an, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada kamu, pada Rasulullah, ikutan yang baik. Kalau ingin baik, ikuti Rasulullah. Cuman taikuti lé geutanyoe ubé ék droe teuh. Beusaban that ngon Rasulullah, boh pané saban, taakui. Tapi taikot arah nyan, mastata'tum, seubatas kuasa tanyoe. Tanyoe éh na sanggob, éh nan. Nyang bèk mita-mita alasan. Peubeutôi na salah. Karena Allah hana neupeudosa tanyoe atra nyang hana sanggob. Hana salah teuh hana tapeubuet atra hana sanggob. Tapi salah meunyoe atra sanggob, tamita-mita alasan teuh hana peubuet. Nyan nyang salah. Sehingga Rasulullah bak saboh hadis pun neupeugah, "Singoh umat lôn bak saboh saat, ék dimumat bak agama nyoe seupeurlhèe, najah. Leupah jih, seulamat." Arti jih di saat dua peurlhèe teuk nyan han ék peutimang agama. Kondisi leupah parah. Han ék peutimang. Sehingga nyang ék tapeubuet, nyang jeuet tapeubuet, mungken tapeubuet cuma seupeurlhèe bak saboh zaman nyan, nyan teutap seulamat. Arti jih peue? Nyang dak sanggob, hana kuasa, tanyoe hana neupeudosa. Teutapi nyang sanggob tapeubuet, hana tapeubuet, nyoe inoe nyang meudosa meunyoe apabila buet nyan neupeuwajéb lé Allah. Maka dalam segala hal, ukuran keusanggoban. Boh inoe untuk gèt akhlak tanyoe. Meuseujih bèk gadoh taupat gob, sanggob? Theun droe bèk upat-upat gob, bèk peugah haba dosa upat gob, na sanggob? Kiban, kiban. Sanggob entah? Sanggob. Cuman kon han sanggob, han tatem. Peue han sanggob? Jadi, ndak sanggup dengan ndak mau itu beda. Han mampu ngon han tem beda. Ladôm han geutem geupeugah han mampu, padahai kon han geutem. Meunyoe tatem mampu. Ha, bèk dengki keu gob, bèk macam-macam keu gob. Mampu, tapi han tatem. Maka lam hal nyan, ha, nyoe keuh phon peureulèe ileumèe. Cuman untuk ék beujeuet gèt, ék bubuet gèt, ha, kiban cara peugèt droe? Ha, geupeurunoe teuk lam ileumèe. Cara tanyoe peugèt droe, phon ilèe, tahzib. Nyang keudua, riyadhah. Nyang keulhèe, mujahadah. Ha. Cara peugèt droe phon. Ha, phon ileumèe lé beutaturi teuh nyang brôk, teuh nyang gèt. Nyan phon. Teuh sifeuet brôk, teuh sifeuet gèt. Nyan meunan ileumèe. Lheueh tateupeue, óh lheueh nyan taböh teuh saboh-saboh. Ha, tapina. Keu nyan tahzib, taseleksi. Nyoe gèt, nyoe brôk. Man meunyoe hana ileumèe kan hana tateupeue gèt ngon brôk. Nyoe kan? Ha. Ka lheueh tateupeue gèt ngon brôk, ka tatu'oh, Kon beurarti ka gét laju. Payah latihan ilée. Ha, nyang geukheun riadah, latihan, biasakan. Karena meunyoe geutanyoe hana biasa dengan berbuat baik, walaupun tahu itu baik, ndak sanggup berbuat baik. Alah bisa karena biasa. Peue biasa? Biasa-biasa. Ha. Bak boh di dalam perasaan, juga di dalam perilaku perbuatan. Meuseu ureuëng peugah haba beusopan, beugét. Nyan nyoe hana biasa, hanjeuet. Nyoe kan? Hai tem. Ci na ureuëng tayue meututoe beusopan. Meunyoe hana biasa gabai babah geuh. Nyoe kan? Malée geuh keu hana meu-oh keu tayue peugah haba. Teuh tayue keu geng geukheun beu-ulôn tuan. Nyan, tan keubeuh haba geuh. Hana biasa peugah haba beusopan. Nyang keubeuh, karena hana biasa. Bak peubiasa ilée. Ha. Lagée ureuëng meurunoe tangieng di. Latihan-latihan jih ilée, weng-weng jih ilée. Meunan cit perilaku gét, maka geupeugah teuk, hal yang paling gampang untuk peugét akhlak ureuëng manusia harus mulai phon di dalam kehamilan. Nah, hamil. Mulai dari makanan nyang geupajoh lé ureuëng chik, mulai dari kegiatan nyang geupeulaku lé ureuëng chik, nyoe akan peungaroh keudeh bak janin. Beda pikir hana peungaroh. Akan menjadi bawaan anak. Kehidupan rumah tangga yang rusak di saat sedang hamil itu akan mempengaruhi anak ke depan. Pakon watée lahé aneuëk miet lam agama geuyue azan lé phon. Geuyue azan bak jaroe, bak punyueng uneuen, geuyue kamat bak punyueng wie. Mantong pike miet peue teupeue aneuëk miet. Oh, kon nyan masalah. Nyan menjadi suara pertama nyang itamong u alam bawah sadar jih. Nyan akan tersimpan lam memori jih, pengaruh untuk masa depan. Geuyue baca ayat nyoe, baca ayat jih. Pengaruh jih. Takalon teuk para salaf saleh lagée Asy-Syafi'i. Hebat that geuh. Watée tapeuriksa, mulai kehidupan geuhnyan mak karena yatim. Kehidupan mak. Sungguh geujaga that harta hareuem han geupajoh. Watée Imam Syafi'i ka hebat, geuwoe dari Makkah deungon rombongan geupuwoe harta cukôp le, geutegur lé mak geuh, "Ilôn hana galak ukeue le harta, keu harta peureulée." Lagée nyan zuhud mak Syafi'i. Maka peungaroh. Meunan cit dalam kehidupan mak keucil. Ha, nyan peungaroh singoh watée rayeuk aneuk. Kiban nyang teubiasa watée ubit. Pengaruh oleh lingkungan rumah tangga, pengaruh oleh lingkungan tetangga, pengaruh oleh lingkungan pergaulan. Nyan ata ubit nyoe terbawa untuk watée rayeuk. Geukheun nyoe, kecil teranjak-anjak, besar terbawa-bawa, sampai tua berubah tidak. Ha, karena ata kai nyang teumé manyak nyoe, nyoe tinggai. Ha, tinggai teungoh watée rayeuk. Maka nyang hék that dipeugadôh Islam lé musoh-musoh Islam. Watée ikalon karena Islam nyoe kekal patah tumbuh hilang berganti, karena ureuëng Islam nyoe punya ibu yang muslim, yang cinta Islam. Peue nyang geumusu geupeugah haba lé mak watée manyak. Tanpa disadari, nyoe teubawa watée rayeuk. Mungkin masa pancaroba jih teupeungaruh, tapi trok bak saboh saat sadar lom, teuingat peue geupeugah-peugah lé mak watée ubeut. Peungaruh. Padahai meumuphom that, muphom that tan watée ubeut teuh geupeugah-peugah nyan. Taeu teuh nyoe ureuëng Aceh nyoe meuh. Ha, kiban geudidik aneuëk geutrok lam ayot. Nyan bak teupike geumeucaé nyan, meucaé nyan nyan faedah. Até geukheun teutirah gayôn. Ha, arti jih geupeusiap aneuëk nyan untuk masa depan. Até gayôn nyoe meukheun du keududa idang, seulayang blang putôh taloe rayeuk sinyak banta seudang jak bantu prang u luwa nanggroe. Geupeusiapkan dari ubeut untuk muprang. Jadi manyak melahirkan manusia-manusia pejuang. Itu orang Islam. Maka berbahagialah zaman-zaman para sahabat, ureuëng-ureuëng inong nyang hamil, masa-masa tabi'in, yang geulahirkan adalah pejuang-pejuang Islam. Manusia-manusia baik. Lahir dalam rumah tangga yang baik, dibesarkan dalam lingkungan yang baik. Nyoe geutanyoe uroe nyoe leupah susah teuh. Peureuséh tanyoe lagée manok, manok keumarom lam kawan ceureumpék. Hana teuh mumé pih. Ceureumpék geuh nyan. Susah. Sehingga hana teuh aneuëk, jak jok pih aneuëk lé nyang ureuëng. Baru jak-jak baik ula akai teumeung narkoba. Ban ka keunong narkoba, nyang ka hana lé ju. Jih hana lé masa depan, rusak. Rumoh tangga akan mengganggu. Pakon? Itumé lé lingkungan nyang salah. Lingkungan nyang hana gét moral dan hana gét akhlak. Nyoe resiko tanyoe uroe nyoe. Hana teuh mumé pih. Susah teuh. Boh inong ban ka keunong narkoba, ci bayangkan han maju lé tanyoe. Saboh rumoh tangga, meunyoe aneuëk ka keunong narkoba, nyan ka seb ngon nyan masalah. Hai tanyoe tiep uroe gadôh kompor. Teungoh aneuk magun ka hana lé kompor. Pajan taseumike masa depan leubeh baik, kompor gadôh. Óh lheueh nyan aneuk magun ka hana lé breueh jak peubloe, bloe sabu-sabu. Boh pajan dah, pajan maju ideh. Ka hana breueh, taneuk peuet ié ka hana sanjo. Ka icok sanjo. Sanjo ka icok, ka ipeubloe. Soe cok aneuk geuh. Pancuri ka lam rumoh. Adalah hana lé ureuëng rumoh nyan, ureuëng rumoh jih pih lagée nyan, rumoh jih lagée nyan, nyan hana maju lé di bansa. Maka uroe nyoe cara jajah nanggroe nyoe hana payah mé teuntra. Hana payah mé budé, nyoe cara jajah gaya baru. Peureuloh ureuëng lé, bék maju lé. Meunan cit inoe candu, candu ngon game, candu ngon macam, ngon chip dan sebagai jih. Nyan maju lé ureuëng. Ngon keucanduan HP nyan mantong. Candu. Nyan meunyoe na nek sakét hana lé jak seumike kiban tapeuubat, laloe ngon tanyang keudroe seumike jih. Hana lé nyoe pat tamita ubat, pat tamita péng, tapeuubat nek ka sakét, peuubat ureuëng chik ka sakét. Hana lé. Nyoe jih singoh jeuet keu lakoe, meunan cit, peurumoh sakét hana teumé peureumeun lé jih ka candu, keucanduan ngon ata nyan. Bahaya. Masa depan lebih baik, rumah tangga lebih baik, bangsa lebih gét. Nyan hana lé. Kiban cara peuubat ata nyan? Hana cara laén, kembali ke konsep agama. Jadikan agama sebagai kehidupan. Maka bri ileumé lé ileumé peulék nyan beuglah mandum, lé nyan jadikan nyan sebagai kehidupan. Meuhana cara. Nyan untuk donya. Untuk akhirat keu nyan cit. Boh itanyoe ureuëng chik, nyoe itanyoe jeuet keu ureuëng chik. Pajan barô manfaat aneuëk nyan? Meunyoe saleh, meunyoe gét. Meunyoe hana gét, roh mantong udeb jeuet keu meukru ulée, teumeukreuleuek ulée teuh gara-gara jih, watée maté teuh meutinggai dan lé keuneuk. Nyoe kan? Meunyoe na harta, nyang paké droe adu bak harta. Uroe jih tamita harta, tapike na pat iduek, na peue ipajoh, na pangkai. Tapi ngon nyan imumusohi adoe-adoe. Imeuilaya-ilaya. Ureuëng chik klik deh lam kubu. Pakon aneuëk gobnyan ka ipoh lé aneuëk gobnyan. Aneuëk gobnyan ka lé diilaya lé aneuëk gobnyan lom. Aneuëk droe, kiban rangot. Pakon mandum-mandum gagal akhlak. Meunyoe masalah uroh-meuuroh nyan roh gohlom na nabi, ka na raja, ka na peumimpin suku, ka na tokoh, teutapi rusak, han sép. Teutap lam jahiliyah. Peue gohlom na nabi, gohlom na hana peumimpin manusia nyoe? Na. Peumimpin suku, peumimpin raja-raja, ketua kabilah, macam-macam na, teutapi teutap dalam keujahiliahan. Reuloh, maka trok nabi, ha, neumé agama untuk perbaiki nyan. Dan hana mungken tapeurbaiki meunyoe hana diawali oleh peusukses ileumé nyang wajéb. Ha, keu ileumé tauhid, ileumé fikah, ileumé tasawuf. Aneuëk nyan, meunyoe beutôi, beuruntung bagi ureuëng chik. Na ureuëng chik watée meuninggai geuphon sijatah tamong nuraka. Ibadat han sép, dosa le. Tapi na aneuëk idéh nyang tukang meudoa, "Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng chik lôn." Peue nyang ipeubuet, ihadiah pahala keu ureuëng chik. Dudoe hana jadeh tamong nuraka, soe bantu? Aneuëk. Aneuëk toh nyang bantu? Aneuëk nyang gét akhlak, aneuëk nyang saleh, beuruntunglah ureuëng nyang ék geupeurbaiki aneuëk. Maka Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Salasun la yadkhulul jannah," lhée macam manusia han tamong syurga. Salah satunya adalah rajulun la yu'addibu ibnah. Ureuëng nyang hana bi adab, peurunoe akhlak keu aneuëk. Membiarkan rumah tangga lam kejahilan, itu dayus namanya. Dayus nyan hancom bée syurga. Maka nyoe hal nyang paleng peunteng. Watée tapeuringati uroe lahé Nabi tanyoe, nyang paleng phon taingat nyang neupeujuang lé Nabi adalah bri lhée boh ileumé. Ileumé nyang meunyangkot ngon iman, ileumé nyang meunyangkot ngon haleue hareuem, cara ibadat, cara keuhidupan, nyang geupeurunoe lam ileumé fikah, nyang keudua ileumé nyang meunyangkot ngon akhlak. Ha, ileumé nyang meunyangkot ngon akhlak nyan, nyan wajéb meurunoe. Ha. Han sép meuseujid nyoe ka jeuet tapai doa seumayang. Nyan ka mada. Ka doa seumayang hana mada. Seumayang memang peureulée wajéb, dosa rayeuk that meuhan sah taseumayang. Teutapi, do ileumé akhlak nyang meunyangkot ngon keuhidupan, nyan wajéb meurunoe. Meunyangkot ngon akhlak. Ha. Oleh nyan ileumé-ileumé agama yang berkaitan dengan status udeb tanyoe, nyan wajéb meurunoe. Ureuëng meukat wajéb meurunoe ileumé agama teuntang meukat. Ha, ureuëng meukeuluwarga wajéb meurunoe ileumé agama teuntang meukeuluwarga. Watée ka jeuet keu ureuëng chik, nyan beuna ileumé agama kiban huköm dan atoran keu sidroe ureuëng chik. Meunan cit aneuëk, wajéb meurunoe. Keupeue meurunoe ata nyan? Bék meudosa di dalam menjalani kehidupan. Memang ureuëng hana seumayang meudosa. Ureuëng hana puasa meudosa. Meunyoe ka geuseumayang, hai ka meupahala. Ka geupuasa, ka meupahala. Teutapi, kadang-kadang dosa lam keuhidupan han ék ibayeue lé pahala ibadat. Nyang paleng brat dosa, dosa brôk akhlak. Maka geupeugah idéh, ureuëng brôk akhlak, walaupun na geuibadat, teutap lam nuraka. Pakon lam nuraka? Dosa brôk akhlak nyoe geuhon that. Tapi pahala gét akhlak pih geuhon that, ék ibayeue nyang laén-laén lé gét akhlak. Maka meunyoe gét akhlak, ibadat jih 24 jeuem. Nyoe taseumayang padum jeuem? Hai taseumayang meunyoe saboh watée 15 minét, limong boh watée kali ju 15, kan tujoh padum? 75 minét dah kan? Pane seb gét 75 minét? Beugét sabe-sabe beugét. Man barô beugét sabe-sabe. Dalam semua aspek kehidupan harus baik. Untuk baik dalam semua aspek kehidupan, itulah harus berakhlak. Lheueh taibadat gadoh takheun keu gob. Gadoh taupat gob. Hai sagai tateuheuet. Deungki, atau teukabu, sifeuet-sifeuet brôk nyan. Nyan gadôh makna jih mandum. Kon hana pahala jih, artinya dosa nyoe han ék ibayeue lé pahala jih. Dosa brôk akhlak. Tapi meunyoe gét akhlak, sabe meupahala. Hai deh peue bah, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu di depan saudaramu itu, keupeue tasenyum? Untuk membuat ureuëng laén seunang. Man meunyoe geutanyoe brôk akhlak, ék tasenyum keu gob? Hai seb beurigée damé taeu ureuëng laén. Payah ék takhém. Asai taeu jih damé taeu aju. Beunci ruman keu ureuëng. Ha mungken tanyoe gét akhlak. Atau tanyoe brôk até, brôk sangka keu ureuëng. Asai taeu gob leupah brôk peunilaian. Macam-macam tasangka nyang brôk-brôk keu gob. Nyan ék gét akai tanyoe? Han, tanyoe han mungken bersikap baik kalau hati buruk terhadap orang lain. Nyan cit jih si ilée nyan droe, si brôk ni ikeu droe, macam-macam pikiran. Nyan keuneuk leubuet tanyoe boh muka-muka keu boh kruet juk keu jih. Dah mungken nyoe tatem peubuet gét keu ureuëng nyang tanyoe brôk sangka keu jih. Hana gét peunilaian, si paléh jih, si hana gét jih. Tatem bersikap baik keu ureuëng nyang taanggap brôk. Padahai brôk até tanyoe. Maka lam agama geukheun su'uzan itu dosa. Inna ba'daz-zanni ismun. Buruk sangka itu bagian daripada buruk akhlak. Ha, meunyoe ureuëng gét sangka na, teutap gét. Teukalon gob watée geulakée han ibi. Han neubantu lôn. Alah, hana pat lôn bantu. Nyoe ureuëng gét akhlak kiban geutanggapi. Beutôi hai kadang droe geususah geuh, kadang brat susah geuh nyang ngon geutanyoe. Sehingga gét, karena gét penilaian. Tapi meunyoe brôk até, si kriet jih, si han ibi keudroe. Ha, macam-macam ju tanilai aju, si ka kutu'oh akai. Nyang meunan-meunan ju takheun. Dudoe hana gét ju akai teuh keu ureuëng nyan. Tapeubuet gét lom keu ureuëng nyan. Peue sabab? Hana seuleusai akhlak. Ha, hana seuleusai. Kiban memperbaiki, selalu positive thinking keu lé awak nyoe keu gob. Ha, nyoe tanyoe nyoe gét até keu gob, na rugoe. Oi gob brôk keu tanyoe, tapi tanyoe gét keu jih, na rugoe. Hana, lam agama peue kheun? Ha, illam yuti'illahu fika, ati'illaha fihi. Kalau dia tidak taat pada Allah menghadapimu, maka kamu taat kepada Allah menghadapinya. Ijih tapeubuet nyang kon-kon nyang geularang lé Allah ateueh geutanyoe. Geutanyoe teutap lagée geuyue lé Allah. Maka geupeugah teuh akhlak, akhlak. Kiban lé Rasulullah geutanyong, kiban akhlak Rasulullah? An tasila man qata'aka, wa an tarhama man ghadabaka, wa an tu'tiya man mana'aka. Nyang geugambarkan akhlak. Tetap berhubungan baik aku ureuëng nyang memutuskan hubungan denganmu. Ha, ijih hana ipeureumeun tanyoe, hana gét jaga hubungan geutanyoe, dia teudap gét keu jih, nyang akhlak. An tu'tiya man mana'aka, ureuëng nyang kriet keu geutanyoe han ibi sapeue, tanyoe teutap tabi ju keu jih. Keu biasa gét tak, gét hana masalah sapeue bi ju keu biasa. Nyang gét akhlak. Nyang keulhèe, an tarhama man ghadabaka. Teutap tanyoe tasayangi ureuëng nyang benci geutanyoe. Ijih benci amé eu tanyoe sayang, tanyoe keu jih gét biasa ju. Nyang gét akai. Nah. Ci teh ju sigoe. Hai, hana rugoe. Na rugoe meunan? Meuseu na ureuëng meunan teuh neukalon. Na gét? Na ureuëng meunan. Ureuëng laén trép geuh nyan, geuh nyan biasa geuh, geubi ju ureuëng gapu. Ureuëng laén hana meuputoh hubungan geuh nyan, geuh nyan teutap geujaga hubungan geuh biasa. Óh lheueh nyan ureuëng laén hana meu geuh nyan, geuh nyan biasa geuh ju ngon ureuëng jai, hana sapeue pih. Na gét ureuëng meunan? Gét kan? Meunyoe gét, tanyoe ju meunan. Droe teuh ju meunan kan? Kiban pakat? Meunan laju, hai tatamong syeuruga ngon ata nyan. Beupeue teuma, hana awak keu syeuruga. Meunan laju mantong. Kira ujong syeuruga, hai awak pike nyan. Nyoe ka meunan akai teuh. Adoh tapike, tajih hai bi keu tanyoe. Tanyoe han tabi keu jih, bak jih tabi. Ya, Bapak. Bak jih nyang meukiban jih keudroe ku lagèe nyoe hana bantu droe ku susah hai bantu hai ku abi. Nyang tan ka beutôi raya meunan. Hana beutôi nyang meunan. Kiban sit ka hana ibi keu tanyoe tabi keu jih. Bèk jih brok tanyoe pih brok, ka brok jih beugöt geutanyoe. Padahai na gadôh kheun-kheun keudroe ku. Hai ka jih kheun geutanyoe, tanyoe bèk takheun keu jih. Nyang susah meunyoe geutanyoe kheun keu jih, meujih kheun geutanyoe, peue susah teuh? Hai nyang susah meunyoe geutanyoe salah, meunyoe gob salah, peue susah geutanyoe? Tanyoe ka hana salah teuh. Nyoe kan? Jeuet meunan. Nyang keuh meunan laju. Nyan nyoe ék meunan kok geuh akai deuh ka. Nyoe kan? Pakon tapeugah meunan? Neuyue lé Allah. Ilôn na pahala meunoe, yue lé Allah. Minta-minta pahala keudroe teuh. Man ka geuleubu ka meusaboh nyan nyoe pahala teuh. Nyoe kan? Óh lheueh na ureuëng kriet keu geutanyoe, dia teutap lagèe biasa ju keu jih. Keupeue taikot-ikot kriet? Ya kan? Boh jih kriet keu geutanyoe na mé taeu. Na galak teuh geusipeue takriet keu geutanyoe na galak teuh. Hana kan? Man meunyoe hana galak nyan keupeue tapeubuet tanyoe? Nyoe kon ata hana galak bak gob nyang keu tapeubuet tanyoe. Sabab meunyoe ureuëng gét akhlak, ata hana galak geuh nyang ipeulaku gob, han galak geupeulaku keudroe. Ata nyang galak ipeubuet gob, meunan galak ipeubuet. Nyan tanda ciri ureuëng gét akhlak. Meunyoe ureuëng brok akhlak, ata nyang galak ipeubuet lé gob keu gobnyan, nyan keuh han geutem peubuet keu gob. Leupah galak geuh gob beu-ibi keu gobnyan, gobnyan leupah kriet keu gob. Ya? Ha, leupah beunci kheun-kheun keu gobnyan, tapi leupah galak kheun keu gob. Nyan tanda brok akhlak. Ha, cara meurunoe beugét akhlak, salah satu cara meurunoe jih takalon gob. Nyan hana that le payah gurée tadi. Taeu mantong laju, peue nyang mé taeu ipeulaku lé gob ateueh geutanyoe, bék tapeulaku ateueh gob, meunan cara peugét droe. Meu'oh kan? Akai nyang kana kon meunan. Hai akai tanyoe nyang kana, pane na meunan. Kok sakét até teuh kheun geutanyoe, tapi hana tapiôh-piôh takheun keu gob. Leupah sakét até teuh peugah-peugah keu geutanyoe, tapi leupah hawa tapeugah keu gob. Nyan akai jeuet keudroe hana payah meurunoe. Karena brok akhlak nyan jih hana payah meurunoe. Ha. Nyan cit bawaan nyoe. Bawaan droe teuh, boh ureuëng brok akai nyan. Hana payah jak sikula tadi. Jak beuh hana payah, jak sikula hana payah, tapi ahli rot akai brok. Meutre akai brok. Padahai geubeuet meucén hana geudong. Tapi meunyoe rot akai brok, ahli barang, asli. Sabab hana payah meurunoe, untuk peugét payah meurunoe. Ha, cuma meunyoe droe nyoe meunoe, meunyoe droe-droe lôn kira aju nyan cit ka gét nyan. Tinggai beuôt teuk sagai. Hai ka neutem jak beuet tina cara trok neuh, nyan na ka gét. Maka kan tinggai tapreh beuôt tajih, taseutôt beuôt teuk ma bèk laloe teulé. Jadi peugét droe teuk. Meunyoe hana gét, hana trok neuh keunoe kan? Ha. Nyang bat. Nyan keuh nyang neupeujuang lé Nabi seubeuna jih gét akhlak. Maka meunyoe manusia gét akhlak, kompak. Pakon tanyoe han kompak, han beusatu, han sép akhlak. Sidroe ureuëng geuneuk meukat, geujak mita raseuki, meunyoe hana akhlak, gadôh meupaké. Kan? Ha, ye. Teuna ureuëng droe nyang meukat. Nyan tanyoe meunyoe hana akhlak, kon pahala meurumpok. Dosa. Niet jeuet tapeugah keu phon na mita raseuki nyang meukat. Lôn mita nafakah wajéb. Karena wajéb lôn bri nafakah. Ka beutôi, ya. Ban tameuli tameukat. Taeu teuk na cara teuh hai mubloe bak geutanyoe. Kai mubloe bak soe laén. Ka sakét até teuh kan? Amé ku jih bane na rugoe cara ngon droe. Ka amé taeu cara kan? Na gét na. Watée nyan ka meudosa, kareuna tanyoe dudoe ka hamé taeu cara teuh. Óh lheueh nyan ka na saingan ureuëng meukat geuneureng. Ka deungki dikeue gobnyan, teuh gobnyan ka teuuem teuh. Ateueh kaya gobnyan ka deungki tanyoe. Ka dong. Bak taneuk mita raseuki meurumpok dosa. Pakon akhlak hana gét. Meunan teuma rumoh tangga. Teujameun gohlom rumoh tangga nyoe neuk meukawen, ngon bahagialah donya akhirat. Ngon beurumah tangga bahagia. Rumah tangga sakinah. Meunyoe hana gét akhlak, lagée nuraka teungku, insya Allah. Ya kan? Meunyoe hana gét akhlak lakoe, nyan hu apui lam ulée peurumoh. Ya, hu, lam ulée tutong leubeh bakat, lakoe brok takat. Nyoe na kan? Na tutong namanya brok akai lakoe lé. Hah? Menderita dah kan? Eh, kamoe lagée nyan si. Meunyoe brok akai lôn. Habéh menderita ya. Ditahu-tahu bak nyang mendong ya. Saban si. Peue sabab? Akhlak si. Dudoe ka jeuet keu peurumoh durhaka, atau jeuet suami nyang zalim. Pakon? Han sép, han sép akhlak. Tapike nyoe sang lagée nyoe kana rumoh lagée istana, gorden beréh, jeundela beréh, mari beréh, bajée beumerek, bahagia udeb pané. Meunyoe akai hana gét, lagée lam nuraka teutinggai. Ya kan? Ha, adak taéh peue lagak that gasoe meuhai lom, han teungeut teusit. Oh, padahai teungeut, ulée teututong, dada teumuhum-muhum. Ya kan? Peue sabab? Akhlak. Saba han sép, syukur han sép. Hai meuseu salah saboh ureuëng gagal akhlak, han sép saba. Udeb sijai that masalah. Siat sakét teuh. Ha, ureuëng hana saba. Nyang keudua hana syukur, hantom bahagia ureuëng hana bersyukur. Ureuëng hana bersyukur nyan ureuëng hana bahagia. Salah satu penyebab hana bersyukur lam donya kalon wateuh sabe-sabe. Sabe kalon wateuh nyan. Akhé jih di saat taeu nikmat donya nyoe nyang di ateueh, gadôh hareuga nikmat nyang tamiliki. Hana yum lé ata nyang na bak droe teuh. Nyan han bahagia até. Maka geupeurunoe iéleumé bagaimana menjadi manusia yang bahagia, yaitu manusia yang mampu bersyukur. Bagaimana mampu bersyukur? Na iéleumé. Baru bahagia udeb. Nyoe sabe-sabe hana bahagia. Jameun uroe jéh, Roh gohlom na pasangan, sang watée na pasangan ka bahagia. Watée ka na ka deuh hana peulaén. Pasangan droe han saban ngon pasangan gob. Ka deuh beudé-beudé lakoe sijih, hana saban ngon lakoe droe ku. Bahagia, keudeh lakoe droe ku, hana jeuet keu buet, hana pat teuga. Padahai kala-kala, padahai dai kala nyan hana beutôi that si, pulom lawét nyoe kan. Lawét nyoe takala-kala ata nyan, kan upload nyoe, upload jih dum. Ya, ureueng jih teungoh upload ngon peurumoh geuh teungoh pajoh makanan bak restoran deh. Upload peuleumah bak gob. Kalon lé ureueng laén, lakoe droe ku hana geuh. Ka keucewa keu lakoe geuh. Geupike lé sabe-sabe meunan. Padahai tapeuriksa ideh rumoh deuh paké sit lheueh nyan deuh sagai deh. Ha. Aduh, bandeng-bandeng watèe sabe. Watèe geu-eu bajèe droe, geu-eu bajèe gob leubeh meuhai lom, ka hana yum bajèe droe teuh. Nyoe kan? Teuh ta-eu rumoh gob leubeh gob, ka ta-eu rumoh droe, hana can sagai. Kan ta-eu u yup keudeh sabe. Meunyoe ta-eu keudeh u yup, barô deuh nikmat bak tanyoe. Tapi meunyoe ta-eu watèe gadôh yum nikmat nyang ka na. Lheueh nyan hana beusyukur keu Allah. Jadi keuneuk leubuet hana pernah tanikmati. Pakon hana pernah tanikmati? Karena hana beurharga peue nyang na bak tanyoe. Peue sabab hana beurharga? Karena takalon watèe. Bèk kalon-kalon watèe. Bak agama takalon watèe. Ya, ta-eu gob leubeh gèt. Nyoe kan nyoe bak agama takalon u yup. Tamita-mita salah gob teuh tapeubeutôi droe teuh. Peue brok that lôn, i teungku jih nyang na geubeuet leubeh bak lôn. Nyan cara peugah. Ya, untuk ureueng leubeh lom meuta untuk peubeutôi salah droe. Nyan meujangga teuh. Maka peugah alamat manusia ceulaka hana bahagia, donya kalon watèe, agama kalon u, deuh teuh peugah haba. Teupeugah nyan hanjeuet meunan. Padahai na ureueng jih leubeh bak droe ku. Ya. Keuneuk leubeh item gèt tanyoe karena takalon keubaikan ureueng laén leubeh brok bak geutanyoe. Meudeuh teusangka gèt that droe teuh. Pajan taneuk peugèt lom mah. Meunan cit nyoe takalon donya, ureueng laén leubeh bak geutanyoe, meuhana deuh teuk nikmat nyang na bak tanyoe. Pajan bahagia mah. Geujeuet buet salah jih, geujih nyoe akhlak nyang keu nyan, beugeupeurunoe teuh. Bèk kalon-kalon watèe. Ha, donya bèk kalon watèe. Ha, meunyoe agama kalon wa, nyan udép akan bahagia. Man tapeugah keu mangat meunan kan? Akai tapi teutap ka lagèe nyan. Nyan ban. Meunyoe inti jih peureulèe taneuk peugah kan? Mita ju keu ileumèe sabe-sabe. Hideh phon tahzib bunoe. Teupeuteuh sifeuet-sifeuet brok pih na. Dan nyang gèt. Nyang keudua, biasakan. Nyang keulhèe mujahadah, peuningkatan. Theun brat, peubuet sabe. Mujahadah keu lawan. Geutanyoe buet nyang paleng gèt biasa paleng beu-o teuh. Nyoe kan? Teuh tanda buet nyan gèt, han item nafsu. Ha. Untuk geutanyoe sukses, nyan keuh ata nyang paleng-paleng beu-o teuh nyan, nyan tapeubuet. Takheun bèk ka seumayang, taseumayang ju. Ha, takheun bèk ka meureutek, meureutek ju. Peue nyang paleng beu-o teuh nyan tapeubuet. Peubuet-peubuet keunan dan beuikhlas karena Allah. Nyan meunyoe bit tapeubuet nyan dudoe, dudoe até trok bak tingkatan berhasil, mungkin ie mata akan taru. Ya Allah, pakon han jameun kon lagèe nyoe? Pakon teulat that? Ha, seandai jih jameun kon lagèe nyoe, leupah bahagia. Sabab ijih, ata buet gèt nyan brat rot gohlom tapeubuet. Watèe ka biet-biet tapeubuet ka mangat jih. Tareumpok keubahgiaan, tapi peubuet ikhlas karena Allah. Ha. Sehingga neupeugah lé sidroe waliullah, Sahal bin Abdullah. Sidroe aulia Allah nyang sangat keuramat. Peue peugah lé Sahal bin Abdullah? Ha. Lheueh nyan Makhul juga bicarakan ata nyan. Meunyoe 40 uroe tanyoe ék tapeuistiqamah ikhlas, maka akan neuplè hikmah lam dada, akan deuh hikmah nyan lewat lidah. Ha. Cuma nyang hék keuh bak beuikhlas. Meunyoe ikhlas, 40 uroe bah, nyan beurubah nyan. Peutheun 40 uroe pih ikhlas, dalam segala hal ikhlas. Tapeugah haba beuikhlas, peue mantong tapeubuet ikhlas karena Allah, nyang kon karena Allah hana tapeubuet. Nyan yue peutheun 40 uroe. Nyan menghasilkan sesuatu yang luar biasa. Cuma bak peutheun nyan brat. Bak ubah akai kaidah. Ha. Karena ikhlas nyan bagian dari akhlak. Ureuëng hana akhlak, han ikhlas. Meurunoe ileumèe ikhlas nyan. Dan Sahal bin Abdullah nyan, bak siuroe gobnyan uroe Jumat, trok sahabat gobnyan geujak u rumoh. Trok geujak u rumoh bak Sahal bin Abdullah, menjelang Jumat, ka geu uleue dum. Lam rumoh keunan uleue wék-wék keudroe. Meugeujak tamong teuh, meugeudong teuh bak pintoe. Keuneuk tamong na uleue ka jangak-jangak di dalam. Sahal bin Abdullah, ideh blah deh uleue nyan lam rumoh. Tanyong lé Sahal bin Abdullah, "Hai peue neudong, pakon lé ka neujak aju? Ka uleue dum." Ha, peugah teuk, hana trok hakikat iman sidroe hamba meunyoe mantong yo keu seulaén Allah. Ya, geukheun lé Sahal bin Abdullah. Ha, dudoe ka geutamong aju, rupajih hana ikab lé uleue nyan. Tamong ju ureuëng nyan, karena ka geupeubeuhe bunoe. Ha, dudoe tanyong, "Peue gata hana tasayang seumayang Jumat?" Tanyong lé Sahal bin Abdullah. "Nyoe ka Jumat." "Kiban tajak bak Jumat, Jumat jiôh that. Pajan trok teulom?" "Hai, meunyoe ideh Samalanga, payah jak Jumat keu nomor 2. Ka raya azan Jumat, jameun payah jak ngon tapak lom. Pane trok teulom?" "Oh, jak ngon lôn." "Mat bak jaroe lôn." Geumat ju bak jaroe geuh, jak ju, saboh langkah jak ka trok. Ka trok u meuseujid. Nah, hana treb jak. Lheueh seumayang-seumayang. Lheueh seumayang nyan pakat jih teubiet dua geuh. Teubiet geudong bak pintoe meuseujid. Sahal bin Abdullah geukalon ureuëng teubiet meuseujid tu. Peue geukheun lé Sahal Abdullah, "Ahlul la ilaha illallah katsir, wal mukhlisun qalil." Ureuëng ahli la ilaha illallah meuiman le, tapi nyang ikhlas ni. Nyang ikhlas nyang ni. Ha, teukalon ureuëng peubuet ibadah tu. Ma nyang peureulée tapeugah tanyoe peue? Nyan atra nyan mujahadah. Ada ikhlas mujahadah cit. Kiban mujahadah ikhlas? Tanyoe biasa seumangat tapeubuet kon watée na ipujoe gob. Beuna nilai bak manusia. Meunyoe hana deuh nan bak manusia, hana tem peubuet. Nyoe kon ju, beubeutôi-beutôi karena Allah ju. Ha, boh ipujoe lé manusia, boh hana icaci, teutap peubuet nyang neuyue lé Allah. Nyan beuikhlas. Ha. Nyan payah paksa diri siat watée tapeubuet. Sabab biasa jih meunyoe buet ria nyan leubeh seumangat. Ha, nyoe ria kan? Teutam seudeukah, meunyoe ikalon gob nyan le teutam seudeukah, meunyoe ilikot gob kriet teuh. Ha. Nyan biasa meunan. Tapi nyoe beuikhlas cit. Boh ikeue gob, boh likot gob, beusaba. Hanya peuleumah bak Allah Taala, tok peuleumah bak Allah Taala. Ci keuh peubuet 40 uroe. Dalam segala hal beuikhlas. Ha, taduek nyan beukarena Allah, tadong bih beukarena Allah. Ha, 40 uroe peugah. Nyan akan neupeulahé lé Allah, yanabi'ul hikmah fi qalbihi, yuzhiru ala lisani. Ha, dan neubi ileumé keu geutanyoe lé Allah, ileumé nyang hana payah meurunoe. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Teuteumang lam sesi nyang keudua. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmu kepada geutanyoe banmandum. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, sesi yang terakhir kita buka tanya jawab. Sebelum lôn tuan baca beberapa pertanyaan yang sudah masuk, barangkali Untuk kesempatan pertama, geutanyoe buka secara langsung kepada para jamaah yang ingin bertanya secara langsung kepada ayah, kamoe persilakan. Untuk sesi yang pertama, barangkali tiga penanya, satu pertanyaan, satu penanya. Silakan. Na nyang pertanyaan? Hana. Meunyoe hana, lôn tuan baca nyang melalui WhatsApp. Nyang pertama, Ayah, andaikan ureuëng syiek geutanyoe tinggai seumayang di waktu sakét atau ketika hana sehat, bila diqadha lé aneuëk, ék sah seumayang nyan, Ayah? Nyang keudua, teuntang huköm gala tanoh. Tanoh blang nyang ka beurlaku uroe nyoe geugala oleh masyarakat geutanyoe, di mana tanoh yang dijadikan jaminan sudah jadi seperti milik pemberi hutang, dan hutang dalam praktek gala pun tidak ada batas tempo. Kiban huköm gala-meugala lagée nyan, Ayah? Nyang keudua, bagaimanakah sikap yang diambil oleh seorang suami apabila istrinya tidak mau lagi hidup bersama suami, minta talak? Nyan nyang keulhée. Nyang keupeuet, Ayah, mohon sedikit pencerahan Ayah tentang hukum perbedaan antara kawin kontrak dengan kawin Cina buta, istilah geutanyoe Aceh, karena sudah jatuh talak tiga. Pada dasarnya sama-sama membuat perjanjian di luar nikah. Mohon sedikit pencerahan, Ayah. Jadi untuk sementara na peuet boh pertanyaan, Ayah. Mohon jawaban Ayah. Yang pertama, qadha seumayang ureuëng syiek. Meunyoe ureuëng syiek mantong udeb, nyan hana jeuet dilakukan ibadat badaniyah lé ureuëng laén. Badan lagée seumayang. Seumayang nyan tajak seumayang bak gob. Han jeuet saban tatu'oh ék droe teuh bak gob. Nak tu'oh ék lôn siat, lôn sakét, tu'oh ié bak ureuëng laén. Han jeuet. Cuman watée ka meuninggal, droe teuh hana lé jeuet peubuet, hana mungken lé ka meuninggal, nyan na peundapat ulama keupada jeuet geuqadha lé ureuëng laén. Tadang ateueh dasar peundapat nyan. Deungon harapan beuneubri rahmat lé Allah, beuneupeuglah dosa-dosa ureuëng nyang ka meuninggai nyan hana geuseumbahyang deungon geupeubuet lé aneuëk, atau siapa pun. Nyang keudua, salah gala, gala tanoh. Oh, gala nyang pada inti jih nyan jaminan utang. Lam agama na akad rahan, rahan nyan jaminan utang untuk aman utang. Untuk kenyamanan utang, singoh jeuet han ék geubayeue, jeuet bayeue ngon ata nyan. Nyan fungsi ata nyan. Óh lheueh nyan, lam Islam, han jeuet peutang, utang piutang cok manfaat. Ha, menghasilkan manfaat terutama ilée keu ureuëng nyang peutang. Nyan hareuem jeuet keu riba. Man bayeue utang leubeh sunat. Nyang utang teutap dasar bayeue droe lagée tamutang. Karena utang nyan tabarok, bantu-membantu, kon cari untung. Nyang akad utang nyan sosial, tabarok keuh. Jih membantu ureuëng laén ngon tapeutang. Ha, jadi, hana mita laba. Meunyoe ka mita laba bak utang piutang, nyan ka riba. Oh, nyoe na tagala tanoh. Tanoh nyan teutap milék ureuëng po. Manfaat jih teutap ata ureuëng po. Cuman tateukeudi hana ngon bayeue, jeuet peubloe ata nyan untuk bayeue. Ha, jak meu-ue lé ureuëng nyan, nyan meunyoe hana rela, meunyoe peugét lam akad, Nyan ureuëng-ureuëng po meudosa, ureuëng-ureuëng peutang meudosa. Ha, meunyoe atra nyan geupeugét lam akad. Ha, meunyoe geubi atra nyan di luwa akad, ha, meunyoe ngon rela até, haleue, tapi meunyoe kon ngon rela até, hana haleue. Teuna ada peutang, hana peue neumeu-eu aju keu droeneuh. Ha, tanoh lôn borok nyan neumeu-eu jih droeneuh. Tapi kon lam akad, kon janji mutang, hana kaitan ngon mutang. Meunyoe an taibi nafsih halal, tapi meunyoe terpaksa, hareuem. Tateupeue teuh, lam até teuh hana rela, maka terpaksa. Alasan macam-macam terpaksa geuh. Pokok jih beurat geuh nyan geubi lé ureuëng po tanoh. Nyan hareuem ureuëng jih. Karena nyan hak ureuëng po tanoh. Man meunyoe di luwa akad peugah jih hana peue neumeu-eu jih keu droeneuh. Nyan saban lagée ureuëng teuh geubayeue utang, geubayeue leubeh. Nyan cit meupahala, kon dosa. Tapi hana janji. Tadi di hana bayeue, hana peue-peue, hana bayeue leubeh, hana peue-peue cit. Cuman niat baik ureuëng meu-utang geubayeue leubeh. Tapi bék peugah janji lam utang. Bayeue leubeh, nyan riba. Meunan cit cok manfaat dari utang nyan, hana istilah jasa hutang. Kemudian, kiban sikap nyang geucok lé suami ketika istri minta cerai? Nyan terserah bak suami. Ada nyang baru. Meunyoe keuneuk cerai, cerai yue. Meusti lakée ju, nyang keuneuk cerai, cerai yue. Meunyoe hana keuneuk cerai, keu hana cerai, dak minta-minta pih hana cerai. Ha. Cuman dosa, istri minta cerai tanpa alasan syar'i, dosa. Jeuet keu durhaka. Kemudian perbedaan kawin kontrak dengan Cina buta. Cina buta jih na tujuan untuk peuhaleue ureuëng nyang ka lheueh taleuek baén. Ha, meuhaleue nyan Cina buta. Cuman na meujanji taleuek. Ha, janji taleuek i luwa akad nyan hana membatalkan akad. Nyoe bak Cina buta. Meunyoe lam akad, hana janji taleuek, jeuet hana taleuek, hanjeuet pasa. Teutapi meunyoe nyan tujuan, meunyoe apabila pernikahan seb syarat dan rukun sah, tapi buet teutap hareuem. Ha. Hai geuh nyang meukawen nyoe meuhanjeuet muwoe lom ureuëng inong jih ngon lakoe geuh. Tapi lam peugét akad, seb syarat dan rukun pernikahan. Huköm jih sah, tapi walaupun sah bukan berarti tidak haram. Tetap haram karena niat untuk atra nyan. Nyang beutôi kiban meukawen ju keudroe, hana meudaleh-daleh, meunyoe geutaleuek ka geutaleuek, meunyoe hana ka geutan. Meukléh-meukléh hana meudosa. Tapi meunyoe ka meuniet tujuan keudeh, nyan buet jih sah apabila seb syarat dan rukun, tetapi huköm jih hareuem. Ha. Kawen kontrak nyang saboh teuk beda jih, jih hana meusangkot ngon peuhaleue. Kawen keudroe meuklèe. Ha, dudoe geutaleuek lom. Nyan meunyoe geupeugét lam akad, ti han sah. Ha. Meunyoe masalah di luwa akad, hana beurlaku pembicaraan di luar akad. Nyang beurlaku peue nyang teujadi di dalam akad. Meunan. Terima kasih, ya. Berikutnya kembali kamoe buka, kadang na yang ingin teumanyong secara langsung, kamoe persilakan. Operator, mohon mic pada ureueng agam di bawah tenda. Na udép ni. Na udép ni. Wireless, wireless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, amma ba'da. Yang kamoe muliakan ayah dan gurèe-gurèe kamoe bandum, bacut ayah, hai kamoe penuntut ilmu sebagai seorang murid memiliki banyak guru. Ketika arah yang geutunyok oleh guru yang berbeda kepada arah yang berbeda, beda masyrik ngon maghrib, ya. Nyan kiban tahamal di ateueh arahan nyang geujok lé gurèe nyan. Kiban cara tapeulihara dua arah yang berbeda dari guru yang berbeda. Mungkin nyang keudua, ya, masalah tareumpok dalam kitab-kitab tasawuf bahwa geutanyoe manusia nyoe muhasabah diri, menghitung keburukan juga termasuk menghitung kebaikan. Namun tadeungoe syarahan dari beberapa guru-guru bahwa berbuat kebaikan nyan han geubi ingat dan han geubi hitong. Peu kheueh ata nyan hanya sebatas khilaf lafzi, sehingga rot na tinjauan beda ata nyan peuneugah dua nyan, atau memang ikhtilaf ubé buet? Sekian, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian yang kedua, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singkat mantong gurée, kamoe meudoa gurée beusehat selalu, beutroh neuwoe u teumpat. Amin ya rabbal alamin. Pertanyaan simpel mantong. Jadi, watée ubeuet na tinggai salat, malian SMP mungkin na tinggai salat, SMA na tinggai salat, lheueh nyan salat rutin limong watée hana tinggai lé. Pertanyaan jih singkat mantong, peu kheueh salat nyang tinggai, hamba nyoe mantong udeb jeuet geubayeue ngon harta ataupun péng, seudangkan ureuëng nyan kaya raya? Nyan mantong gurée, teurimong geunaséh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian dari ureuëng inong na pertanyaan? Sidroe? Hana. Meunyoe hana, tapadai lhée boh pertanyaan ilée, Ayah. Yang pertama yaitu menyangkut dengan banyak guru, beda guru, beda arahan, kiban cara tahamal antara perbedaan guru-guru geutanyoe, Ayah. Pertama, pertimbangan jih harus pertimbangan ileumé. Kiban kheun, meunurot kheun ileumé teuh nyang leubeh beutôi. Meunyoe kheun ileumé saboh salah meunurot ileumé, saboh beutôi meunurot ileumé, nyan ikot teuh nyang sesuai ngon ileumé. Tateukeudi na dua hal nyang sama-sama beutôi. Sama-sama beutôi. Meunyoe pih göt, jih pih göt, sama-sama beutôi. Nyan harus tapertimbangkan soe nyang leubeh ikhlas dan leubeh, bukon, geunaseuhat karena Allah. Soe nyang paleng ikhlas lam kawan nyan. Nyan nyang leubeh beutôi. Hana keupeuntengan pribadi, hana keupeuntengan sapeue. Nyang keu hinan cara peutimbangan jih. Cuman nyan baru tatu'oh peue kasus, baru tatu'oh. Peue kasus masalah agama atau kasus masalah kehidupan duniawi. Nyan laén kasus teuh, laén lom beda solusi jih. Ha. Jadi, harus phon lé ngon peutimbangan agama teuh nyang leubeh teupat meunurot peutimbangan agama, tateukeudi sama-sama teuh nyang leubeh ikhlas karena Allah. Di sana nasihat. Nyang keudua, masalah muhasabah. Nyan geuyue ingat, peurtama geuyue ingat geutanyoe, watée geuyue ingat keubaikan, tujuan untuk teupeue keukurangan-keukurangan keubaikan nyan, untuk tasempurnakan. Kon untuk tanilai kaleue keubaikan. Geuyue ingat keujahatan supaya sadar insaf, supaya tanyoe beurtobat, memperbaiki diri. Ha. Jadi nyan muhasabah. Cuman na geupeugah keubaikan tapeubuet han geubi ingat-ingat. Makna jih han geubi ingat, bék that teulalu tahitong nyang baik nyan tuwoe nyang buruk. Ha, meugadoh tapike-pike nyang gét-gét nyan, meuhana tahitong nyang brok, gét tapike laba toh hana tahitong dari siku rugoe. Ha. Leubeh gét taingat rugoe, sabab jih dak hana taingat pih teutab keubaikan bagi geutanyoe. Nyoe hana taingat keuburukan nyoe, nyoe tuwoe tatobat atau tasempurnakan berbahaya. Ha, jadi beda jih, kon makna jih geuyue ingat, ingat nyang geubi ingat meudeh supaya geutanyoe bék sampai ujub, bék sampai ria, bék sampai teukabô ngon keubaikan. Nyan tujuan jih. Lheueh nyan bék sampai terlupakan gara-gara taingat keubaikan, terlupakan kepada kesalahan-kesalahan tanyoe. Nyan maksud jih beda. Nyan ingat bak muhasabah. Ha, nyang geutam ingat idéh, nyang keuh bék taingat sampai membawa geutanyoe kepada ujub, kepada takabur dan membuat terlupa kepada kesalahan-kesalahan. Karena gadoh takalon sisi baik tanyoe, tuwoe sisi brok teuh. Ha. Dia belum? Masalah bayeue seumayang sementara mantong udeb jeuet bayeue ngon péng, ya. Karena pendapat bayeue sembahyang ngon fidyah hideh lheueh maté, nyan karena na pendapat ulama watée ka ureuëng ka meuninggai. Karena hana mungkin lé geulakukan keudroe geuh. Tetapi meunyoe mantong udeb, peurintah qadha pada diri sendiri. Jih nyang geupeurintah. Ha, lewat hadis, "Man nama au nasiya an salatihi falyusalli, man nasiya an salatihi falyusalli idza dzakaraha." Soe nyang tuwoe seumayang, nyang seumayang watée ka teuingat. Atau roh teungeut, seumayang watée jah, walaupun ka luwa watée. Ha, arti jih tanpa sengaja pun geuyue seumayang ata nyang tinggai nyan. Geuyue qadha. Apalagi tasengaja, leubeh brat lom geuyue qadha. Meunyoe hana tasengaja pih peurintah qadha. Apalagi nyang sengaja. Ha, cuman meunyoe ureuëng teungoh udeb, geujak seumayang bak gob, ha, nyan hana konsep syariat, hana dasar dalil nyang membolehkan yue jak seumayang bak gob udeb mantong udeb droe. Karena mandum peubuet nyoe beuna dalil, beuna referensi, beuna dalil agama. Nyang hana dalil hana jeuet. Mantong na pertanyaan? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Ayah. Jadi, yang menjadi pertanyaan, Ayah, dalam kalangan kamoe nyoe di gampông, Ayah, di antara contoh jih lôn tuan laju ngon yang mulia pimpinan dayah, Teungku Anwar, maksud kamoe dua mah. Di kamoe meuturi, meuturi, Ayah. Tapi meupeugah haba hana meusigoe. Nyan keudroe, lôn keudroe lôn. Mupakè hana cit kamoe. Ya, ni. Tapi tak pernah tegur sapa. Ya. Nyan peue na kira meuputôh-putôh meusyara ataupun cit hana meupeugah-peugah haba ataupun kiban huköm ata nyan kamoe dua. Nyan saboh. Yang kedua, ya. Pertanyaan yang kedua. Geuneuk tanyong antara ileumèe tauhid dengan ileumèe makrifah. Bak ikamoe lawét nyoe pih ka meucawa-cawa bacut lawét nyoe, hana meuturi makrifah nyoe ka. Ya, salah-salah. Na ureuëng jak tanyong, meunatéb 2000 jeuet. Meunan. Jadi meunan-meunan ilée untuk sementara, Ayah, dua boh pertanyaan. Mungkin dengan dua boh pertanyaan nyan dapat udeb suasana pengajian tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ta persilakan Ayah untuk memberi jawaban dari dua pertanyaan. Yang pertama menyangkut dengan putus silaturahmi, Ayah. Pertama, silaturahmi nyan peureulée untuk terjadi rasa ukhuwah lam até. Persaudaraan hati. Nyan inti. Pertama ilée nyang phon keu karabat. Man lam hal nyan, cara menjaga silaturahmi nyan, cara jaga ata nyan, nyan sesuai lagée aturan idéh ju. Meunyoe nyan persahabatan, jaga huququs suhbah. Meunyoe nyan ukhuwah, jaga huququl ukhuwah. Meunyoe nyan jiran, jaga huququl jar. Ha. Meunyoe nyan sadik, ma'arif kheun, jaga hukukul ma'arif. Artinya, ada sahabat, ada teman dekat, ada kenalan, ada ukhuwatul Islamiyah. Jadi, cara jih, etika nyan jaga. Nyang keu ngon nyan cara silaturahmi. Ha, etika. Karena keujeuet lam agama nyoe kan leungkap. Leungkap geupeugah idéh lam agama. Jadi lam kitab tasawuf nyan, peugah di idéh na hukukuz zaujain. Hak dan kewajiban suami istri. Hukukul walid, hak orang tua, kewajiban bagi anak. Hukukul walad, hak anak, kewajiban bagi orang tua. Ha, nyan jaga interaksi nyan. Oleh nyan na jiran. Hukukul jar. Lheueh nyan jiran nyan, kadang-kadang lheueh jiran Islam lom. Hukukul ukhuwah, persaudaraan Islam. Tamah. Oleh nyan, nyan karabat lom, adoe aduen lom, lheueh jiran adoe aduen. Hinan meusapat hukukul karabah. Jaga adat nyang mandum. Beuna ileumèe. Nyang keu meunan jaga. Ha, cuma peue peugah haba sabe-sabe, kan cit. Idéh peue ziarah sabe-sabe. Nyang geujaga wasatiyah, keseimbangan. Zur ghibban, tazdad hubban. Jadi, peue kheun ziarah jarang-jarang, tambah cinta. Bèk jarang that putôh. Bèk rapat that pih bosan. Jaga. Nyan jaga keseimbangan, ya. Ha. Jadi jaga ata nyan jitagai mandum. Maka wajéb tanyoe, nyoe geutanyoe udeb lam lingkungan publik, na jiran beuna ileumèe jiran, ileumèe agama. Boh inoe na tanya. Mandum taudeb na jiran tanyoe, tapi hana tuwoe meurunoe ileumèe teuntang tetangga, hak-hak tetangga. Hana soe peurunoe. Ya kan? Hai ka hana soe peurunoe, na soe peurunoe, tameurunoe pih. Lheueh nyan meunan cit na keunalan, beda ngon teuman. Itanyoe takheun pertemanan, padahai nyoe idéh na beda antara suhbah ngon ma'arif. Orang yang kita kenal, nyan na hak cit. Na ureueng nyang taturi, teuh hak ureueng taturi. Na nyang sadiq geukheun, teman nyang paleng dekat, nyan na hak lom, na beda jih cara hadapi. Ha. Jadi na lom kadang-kadang jiran, tapi kon ureueng Islam, na hak cit. Sehingga meuseu na Yahudi geuniréng rumoh tanyoe jiran, nyan harus bersikap baik. Lakukan hak-hak jiran. Keujeuet ureueng Islam cukôp gèt meunyoe geuamai keu Islam. Cukôp gèt ureueng. Cuma uroe nyoe ureueng Islam hana muphom Islam saboh. Hai muphom bak seumbahyang tok, di dalam aspek kehidupan hana meurunoe. Ha, taseumbahyang tameurunoe, paih doa seumbahyang. Tetapi aturan-aturan kehidupan antar sesama nyoe hana sempurna. Nyoe jadi masalah. Ha, bak sikula tan, kadang bak beuet pih hana peurunoe. Hai tanyoe kadang-kadang laloe teuh tapeurunoe-meurunoe seumbahyang, tapike ka seuleusai. Padahai ileumèe-ileumèe laén nyoe payah meurunoe. Jadi, jawaban jih keu idéh ju. Kon watèe hana peugah haba nyan sombong. Na hana peugah haba kon kareuna beungèh, kon kareuna beunci. Hai kareuna jiôh-jiôh tinggai, nyan hana peue-peue. Cuma nyoe uroe nyoe kon jaga adat, hana meurumpok jak ngon fisik. Komunikasi ngon HP. Pokok jih na tegur sapa, jaga hubungan. Nah, meunan. Nyang keudua peue bunoe? Masalah makrifah ngon ratib 2000. Oh, kon. Makrifah nyan, kan, ata hasil dari mengamalkan ilmu. Makrifah nyan, nyan persoalan ilmu rasa. Ilmu rasa tanya. Kon ilmu teupeue. Ilmu rasa nyan han jeuet tapeurunoe. Ha. Pajan geutu'oh watèe geurasa. Inan meunoe, apui hana bak droe, neutu'oh peurasa tutong bak gob. Tapi meunyoe neupeugah apui nyan tutong dong, tu'oh, tapi peurasa tutong tatu'oh? Hana. Jadi meunyoe berarti, meunyoe ilmu, ilmu gaya biasa, nyan ilmu teupeue keuh. Ha, lagée teupeue apui tutong ngon ureuëng rasa tutong, na beda? Ha, rasa tutong nyang ka trok bandingan jih tingkat makrifah. Sekedar teupeue tutong gohlom teuntée rasa tutong. Meunan cit nyan ilmu zuki. Ureuëng yak tanyong-tanyong, yak bahas ata peurasaan, rasa nyan, nyan salah. Han mungken geujelaskan lé ureuëng nyang rasa. Peureuséh lagée geupeugah, ureuëng buta yak tanyong warna. Ada tapeuleumah, ada teu'oh. Ha. Meunan cit ureuëng yak bahas makrifah, tapi gohlom trok, nyang geuyue bahas peue? Droen meureuti-meureuti aju, ibadat-ibadat aju, peue nyang geuyue lé Allah nyan peubuet aju. Ha, watée taamalkan atra nyan, dudoe neupeutrok lé Allah, "Man amila bima alima, warasahullahu ma lam ya'lam." Dasar pun beuna ileumé untuk beramal. Nyang trok keupada makrifah lewat amal, lheueh taamal ilmu, dudoe barô trok keudeh. Ha, dan jih nyan ileumé rasa. Oh, kan? Ya, terkadang meuileumé dasar hana beres, kiban makrifah. Ha, ureuëng peugah-peugah makrifah, nyan kon. Nyan persis lagée geupeugah lagée nyan, yak tamong sikula SMA, meu-SD gohlom na, gohlom lheueh. Nyan hana beutôi. Teunang ureuëng geupeugah nyoe keuloe peutamong droe peurunoe, peutamong sikula SMA, keu ureuëng nyang gohlom tamat SD. Nyan pih hana pareksa habéh sikula SMA nyan. Masa ureuëng-ureuëng hana tamat SD pih jeuet tamong keunan. Jih na tahapan. Nah. إن الله وملائكته.